Hmasa bik ah hi bantukin caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian a min thangṭha in um ko seh. A zarh thumnak tiang Bawipa nih lam a kan hruai i TTM sermon series a kan telpi a kan telpimi vialte nu le pa u le nau hawi le kom nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa Pathian nih umnak cu umpi hna seh law thluachuah in pe ko hna seh. Kan hnu lei zerh deuh ah khan le zerhchin deuh ah khan Sia Van Lian Ceu le Sia Van Neih Bik nih Filipi cakuat dal khatnak cang khatnak in cang hleiriatnak tiang kha an rak chim cang. A ngai rih lomi nan um sual si ahcun Bawi Khrih min in va ngai ta ding in kaan sawm hna. Cang khanu cang khat a chimmi kan si tikah nan ngeih lo ahcun a pam tuk lai. Cucaah cun a ngai rih lomi nan um sual ahcun va ngai ta ding in kaan sawm hna. Sia Van Lian Ceu le Sia Van Neih Bik nih Filipi cakuat a sining, ṭial ning cang, a umtu ning, a contact, a history background hna kha tampi an chim cang caah tampi ka nolh ti lai lo. Vun thei ṭhan hna usih law ti ka duhmi tu cu Filipi cakuat cu thawngtla cakuat a si. Paul cu Khrih thawngṭha chim ruangah, Khrih thawngṭha phuan ruangah Rom Rom ah thong a tla i cekcing he a um lio ah a ṭialmi cakuat pakhat a si. Pakhat te kan van theih rih a herh ngai ti ka ruahmi cu hi Sia Van Lian Ceu nih a chim cang bantuk khan hi cakuat hi AD 60 61 62 lio hrawng rak ṭialmi a si. Cu caan theng lio i siangpahrang cu Rom siangpahrang cu Nero Caesar ti a si. Nero Caesar cu Rom siangpahrang vialte lakah Khrihfa a rak hremtu bik pakhat a si ve ti hi tuanbia kan hmuhmi a si. Cucaah cun Paul nih hi cauk a ṭial lio chan siseh a sining kan zoh tikah hin Paul cu cekcing in thonginn ah Rom thonginn ah thlak a si i biaceih dingah Caesar nih biaceih dingah a hngah lio a si i cu lio ahcun siangpahrang a ṭuanmi cu Nero a si ti kha van theih van kan theih ngai rua tiah van nolh ṭhan ta ka van duh. A si ahcun Baibal ca kan min nan um ahcun nan Baibal ca kha van kau cio dingin Bawi Khrih min in kaan sawm hna. Filipi dal khan ah cang 19, cang 20 le cang 19 nakin cang 20 le cang 20 tiang kha kan rel ṭi hna lai. Baibal ca kan lo min um si a poi lo hi ka zawn ah screen ah hin kan vun langhter lai i cuti cu vun rel cio ve ding in Bawi Khrih min in kaan sawm hna. Zeicah ti ahcun nan thlacamnak thawng le Jesuh Khrih sinin a rami thlarau bawmhnak thawngin luatter ka si lai ti kha ka hngalh. Ka duhnak ngan bik le si kho seh ti ka duh bikmi cu ka rian hi a tlamtlin kho ning ti hi a si i a zungzal in cun atu thengte chinchin ah hin ka nun zongah ka thih zongah ralṭhatnak in khah i ka pum hrimhrim in Khrih cu upatnak pek kha a si. Nunnak hi ka caah zeidah a si? Kei ka caah cun nunnak cu Khrih a si ko. Cucaah thihnak nih hin a ṭha deuh chinchinmi thil hmanh a chuahpi lai. Asinain ka nun ko rih i cu ka nun ruang i thil ṭha tam deuh ka tuah khawh ding a si ahcun a zei cu dik kaa thim deuh hnga ka hngal lo. Thil pahnih karlak ah kaa ten. Hi nunnak hi kaltak i Khrih he um cu ka duh hringhran, cucu a ṭha deuh suaumaumi a si. Asinain ka nun rih cu nanmah ruangah a herh deuh rih fawn. Cucu nan caah a ṭha deuh i a ṭha deuh ti kha fiang tein ka hngalh caah nung ko rih ning. Zumhnak in nan ṭhannak le nan i lawmhnak kha chap awkah nan sin i ka um ka nung rih ko lai. Cucaah nan sin i ka um ṭhan tikah keimah ruang i Khrih Jesuh chung i nan i lawmhnak kha a karh chinchin lai. A cathiang kan relmi Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hi tuzan lei caan i kan thawngṭha tlangtar bantukin vun chim ka duhmi cu nunnak hi Khrih a si ko ti a si. Ti a si lo le nunchan cu Khrih hi a si ko. Ti si lo le Mara kan chim si ahcun to live is Christ. Thawngṭha ka van luh hlan deuh te ah thawngṭha ka chim tikah khan caang khat hnu caang khat ka chim lai i nan Bible ca te kha van kau cio ding le van ka dawi cio ding in Bawi Khrih min in kaan sawm hna. Thla ka van cam ta lai. Bawipa kan i lawm. Sunparnak le lianngannak cu zungzal nangmah ta si ko seh. Atu caan ah Bawipa nangmah kan in sawm. Na Thiang Thlarau kan in sawm. Hi thawngṭha phuangtu hi nangmah Thiang Thlarau rak si ko law, ngaipitu an fian khawhnak ding le Bawipa ka chimmi ah a fian khawhnak ca dingah Bawipa umpitu nangmah rak si zungzal ko. Nangmah lo cun Bawipa zeihmanh a tlamtling lo. Bawipa nangmah kan in herh zungzal ko. Atu caan theng te ah nangmah kan in sawm. Na Thiang Thlarau kan in sawm. Na Fa Jesuh Khrih min in thla ka cam. Amen. Cang 19 in kan vun thawk hna lai. Cang 19 ah Paul nih a ṭialmi cu hitin a ṭial. Nan thlacamnak thawng le Jesuh Khrih sinin a rami thlarau bawmhnak thawngin luatter ka si lai ti kha ka hngalh e tiah Paul nih a ti. Hika zawn i kan thei van herhmi cu Paul cu Khrih thawngṭha chim ruangah thong a tlak lio a si. Cu thong a tlaknak ah cun kan hnulei zarh ah Sia Van Lian Cio le Sia Van Nei Bing an chim cang bantukin Filipi khuami hna nih hin Khrih thawng Paul nih Khrih thawngṭha a chimnak hin an bawmh ṭheo tawn i thla an campiak zungzal te kha an chim. Hika zawn zong hi Paul nih a chimmi hi nan nan thlacamnak thawngin a ti. A fiang a fiang tukmi cu Paul thong a tlaknak ah hin Filipi khuami hna nih hin Paul ca hin thla an cam peng ti hi Paul nih hin a hngalh. Bawipa min cu thangṭhat in ko seh. Hika zawn ah kan vun hmuh rihmi cu zeitluk in dah thlacam hmual a ngeih i zeitluk in dah thlacam a herh i zeitluk in dah thlacam hi a ṭhawn timi hi hika zawn ah hin hmuh khawh a si rih. Thongtla cakuat a dang hna Efesa siseh cun Kolos siseh cu hna zong ah cun Paul hrimhrim nih a chimmi cu Khrih thawngṭha ka chimnak le thong ka tlaknak hin thlacam ka herh i ralṭha tein Khrih thawngṭha ka chimnak hna le ka chimmi mipi nih an i fian khawhnak hna thlacam rak ka bawm zungzal law tiah Paul nih hin thawngṭha a chimnak le thawngtlaknak hin a ṭial theo tawn. Cucu Efesa ngan paruk hme le kua siseh, Kolose ngan pali a hme pathum ah kan hmuhmi a si. Ka zawn ah hin Filipi khuami hna nih Paul cu thla an campiaknak thawngin Paul cu Paul nih cun ralṭha tein thawngṭha a chim. Filipi khuami hna nih thla an campiaknak thawngin Paul cu thawngṭha a chim kho i ralṭhatnak in a khat i thawngṭha a chimmi zong cu mipi nih an i fiang ti hi ka hin kan hmuh khawhmi a si. Ka zawn te van lak ka duhmi cu Paul cu Filipi khuami hna i an missionary bantuk a si. I Paul a thawngṭha chimnak thla an campiak zungzal. Nang le kei tah kan Khrihfabu i missionary hna le evangelist hna hi thla kan campiak ve hna maw ti hi biahal kan duh hna. Kan missionary hna caah hin thla kan cam ve maw? Culawng si lo kan pastor te caah hin thla kan cam maw? Cheukhat tampi ka theih tawnmi hna cu pastor te le pastor te le evangelist, evangelist hna le missionary hna an santlaih lonak, an chambaunak, an thil ti khawh lonak kong cu chim cu kan ṭhawng ngaingai. Sihmanhsehlaw an caah thlacam cu kan tha a zang a der ngaingai. Hi ka zawn kan hmuhmi cu Paul cu santlaih lo a khat ve. Sihmanhsehlaw zumtu hna nih Filipi khua a ummi zumtu hna nih thla an campiaknak thawngin cu a santlaih lonak cu a tei khawh. Bawipa nih thangṭhat um ko seh. Nang le kei zong hi kan pastor te hna hi an kong chia chim an santlaihnak chim si loin thla campiak ve hna usih law thla cu thla kan campiaknak thawngin cun thazaang thar an hmuh ve lai i an chambaunak an tlamtlin lonak an thil ti khawh lonak cu an tei ve lai. Bawipa nih cu thangṭhat um ko seh. Cucaah cun tuzaan caan i thawngṭha rak mi vialte hna, u le nau hna, nu le pa hna, kan pastor te caah siseh, kan missionary caah siseh, thlacam zungzal hna usih. Thlacam bawm hram hna usih tiah kaan sawm hna. Paul nih ka zun a chimmi cu nan thlacamnak thawngin luatter ka si lai e a ti. Hi ka zawn ah luatter ti a chim duhmi hi pakhatnak a chim duh bikmi cu a thlarau luatnak kong a chim duhmi a si. Bawipa min cu thangṭhat ko seh. A zungzal in a nung dingmi a thlarau khamh a sinak khi a chim duhmi khi a si. Cun a pahnihnak a van chim duh rihmi cu thawngṭha thawngṭha a chimnak ah ralchiatnak a um nakhnga lo thi a ṭihnak hnga lo thi ṭihnak chung le ralchiatnak chungin luatnak a hmuhnak kong khi a chim duhmi a si. Bawipa min cu thangṭhat um ko seh. Filipi khua i ummi hna nih zumtu hna thla an campiaknak thawngin Paul cu ralchiatnak in a luat i thi ṭihnak in a luat. Bawipa min cu thangṭhat um ko seh. Zeitluk in dah hika zawn ah hin thawngṭha chim tikah hin thlacamnak in zeitluk in dah thlacamnak nih hin thawngṭha chimnak hmual a ngeihter ti zong hi hika zawn ah hin kan hmuh khawhmi a si. Cu lawng cu silo Paul nih a van chim rihmi cu Jesuh Khrih sinin a rami thlarau bawmhnak thawngin luatter ka si lai e a ti. Bawipa min cu thangṭhat um ko seh. Hika zawn fiang te kan hmuhmi cu Paul nih hin amah fimnak, amah ṭhawnnak, amah thilti khawhnak, amah hngalhnak zeihmanh aa bochan lo ti kan hmuh khawhmi a si. Zumtu hna an thlacamnak le Thiang Thlarau bawmhnak lawnglawng hi amah nih cun aa bochanmi cu a si. Bawipa nih cun thangṭhat um ko seh. Nang le kei tah Khrih hnu kun zulhnak ah hin Khrihfa kar Khrihfa kan si kar kan hlannak ah hin Kanmah thazaang, kanmah sining, kanmah fimnak, kanmah thil ti khawhnak, kanmah ṭhawn ṭhawnnak hna hi kan i bochan ve sual maw? Hika zawn ah Paul nih fiang tein a langhtermi cu amah nih aa bochanmi cu Jesuh Khrih sinin a rami thlarau bawmhnak hi a si. Bawipa min cu thangṭha um ko seh. Kannih zong thlarau bawmhnak hi i bochan ve ding in Bawi Khrih min in kaan sawm hna. Cangkul cangkulnak van kal hna usih law cangkulnak cu Paul nih hitin a ti ka duhnak ngan bik le si kho seh ti ka duh bikmi cu ka rian hi a tlamtling kho a tlamtling kho ning ti hi a si e ti. Hika zawn ah hin Mirang translation Mirang Bible ca kan zoh tikah hin aa dang ngai. Mirang Bible ca cun hitin a chim as it is my eager expectation and hope that I will not be all ashamed. Hika zawn ah hi hika zawn hi Mirang biafang hi thuk deuh in a chim a chim duhnak hi a khek deuh rua tiah ka ruah. Mirang biafang kan chim si ahcun ka duhnak ngan bik le si kho seh ti ka duh bikmi le ka ruahchannak ngan bik cu Khrih ca Khrih sunparnak ca nun hi a si ti khi a langhter duhmi a si. Bawipa nih cu thangṭha um ko seh. Paul nih ka rian hi a tlamtling kho ning ti a chim duh tikah hin a chim duhmi cu amah kha a tangah ṭum chinchin i amah kha harnak tong i amah kha ningzah mualpho tong i Khrih kha sunparnak pek khi a si. Bawipa min cu thangṭha um ko seh. Hika zawn hin Johan nih a chimmi te khan aa lo ngai. Johan ngan pathum he 30 ah Johan nih hitin a chim, Khrih cu ṭhangcho chinchin sehlaw, Khrih cu sunparnak co chinchin sehlaw, keimah tu hi a tang ṭumchuk chinchin ni tiah a chimmi a khan aa khatmi a si. Nang le kei dah Khrihfa kan sinak ah hin Bawipa Pathian kan thangṭhatnak kan biaknak ah hin kanmah tu hi a cungka sual a cungkai i tim i Khrih tu a tang thla kan timh sual maw? Bawipa na sin i Bawipa sin i a rami thluachuahnak le thluachuahnak lawng hmuh i hmuh duh i amah caah temhinnak in duh lo hna hi kan i tim sual maw? Hika zawn ah Paul nih fiang te a langhter duhmi cu keimah Paul nih cun Khrih ca hi hremnak hi ing ko ning law Bawipa Pathian tu hi sunparnak le minṭhatnak le lianngannak vialte co dih ko seh ti hi a langhter duhmi a si. Bawipa min cu thangṭha um ko seh. Cu lawng cu si lo hitin a chim rih. Ka nun zongah ka thih zongah ralṭhatnak in khah i ka pum hrimhrim hi Khrih cu upatnak pek kha a si a ti. Bawipa min cu thangṭha um ko seh. Paul nih hin a nunnak a sining a zeizong vialte Khrih upatnak pek i Khrih thangṭhatnak pek i Khrih caah nun hi a si. A thih zongah siseh a nun zongah Khrih caah Khrih caah si dih seh ti khi a saduhthahnak ah a ngan bikmi le ka rian a tlamtlinh kho ning ti a duh bikmi cu a si. Cang 20 le cang khannak ah kal ding in kaan sawm ṭhan hna. Cang 20 le cang khannak hi Biakam Thar lakah ka duh bikmi cacang pakhat a si ve. Hi cacang ka rel tikah hin ka nunnak ah lawmhnak in ka khat. Ka nunnak ah hin ṭhawnnak in ka khat. Thazaang a ka pe taktaktu Baibal cacang pakhat a si. Paul nih cun hitin a chim, Nunnak hi ka caah zeidah a si? Kei ka caah nunnak cu Khrih a si ko. Cucaah thihnak nih hin a ṭha deuh chinchin mi thil hmanh a chuahpi lai i a ti. Bawipa min cu thangṭha um ko seh. Paul a nunnak hi van zoh tuah hlah hmanh a si. Hika zawn Filipi dal thumnak ah Paul nih a sining kong tampi a chim. Amah cu Farasi mi a si. Amah cu Hebrew a si. Benjamin phun a si. Mithiang a si. Cuahpar tanmi a si. Nawlbia a thei dihmi le nawlbia a ṭanh tukmi pa a si. Cu pa nih cun Khrih he an i ton hnu ah cun cu a nawlbia theihnak le a fimnak le a mithiang sinak le mi nih upatnak a sinak vialte cu sungh ah ka rel dih hna i sungh lawng si lo sungh cikcek hnawm te hnawm menmen ah ka ruah hna i a ti. Bawipa min cu thangṭha um ko seh. Hi nunnak cu Khrih a si ko. Paul nih nunnak cu Khrih a si ko ti aa fian tuk caah an an nun sinak hi a min ṭhatnak upat pek a sinak le a hngalhnak le a fimnak le a ṭhawnnak le Jesuh Khrih a tahchunh tikah tahchunh awk a tlak lo zia kha hika zawn ah fiang tein a langhter. Bawipa min cu thangṭha in ko seh. Nunnak cu Khrih hi a si ko. Nang le kei tah kan nunnak hi Khrih si lo hna a si sual maw? Kan nunnak hi vawlei cungah rianṭuannak le chawva kawlnak hna lawngah a si sual maw? Kan nunnak hi Khrih nakin min ṭhat duhnak le minthan duhnak le mi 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 cungah kai duhnak hna a si sual maw? Kan nunnak hi Khrih si loin a dang thil hna a si sual maw? Kan nunnak a chektu ve dingin Bawi Khrih min in kaan sawm hna. Phungchimtu nih fiang tein a langhter. Phungchimtu nih zeizong vialte hi pokpalawng lawngte pokpalawng lawngte an si dih e a ti. Phungchimtu cu Solomon siangpahrang pa kha a si. Solomon siangpahrang pa cu zeizong vialte a ngeimi, nupi zong a za a thong leng a ngeimi pa a si. Culawng cu siloin zeitluk dah siangpahrang a rum lai ti khi van ruam hmanh u. Cu zeizong vialte a ngei dihmi, a duhmi rawl a eimi, a duhnak hmunhma a kalmi, upatnak pek pengmi, minṭhatnak pek pengmi, cu pa nih cun zeizong vialte pokpalawng a si dih e a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu kan zeizong te a si. Bawipa min cu thangṭha um ko seh. Zeizong vialte hmanh hi ngei lo um ko hmanh selaw Jesuh Khrih kan ngeih si ahcun kan nunnak sullam hi a fiang i Jesuh Jesuh Khrih kan ngeih si ahcun zeizong vialte hi ngeitu kan si. Bawipa min cu thangṭha in um ko seh. Hika zawn ah hin Paul nih a van chim rihmi cu thihnak hmanh nih hin thil ṭha thihnak hmanh nih hin thil ṭha deuh chinchin thil a chuahpi lai e a ti. Bawipa min cu thangṭha um ko seh. Rom ralkap nih hin Paul an hrem tikah hin an caah zeitluk a har lai ti hi ka ruat ṭheo tawn. Paul cu an hrem tikah Khrih thawngṭha chim ruangah hremnak a in tikah amah caah cun lawmhnak a si. An hrem tikah aw Jesuh Khrih caah harnak ka ing kho ve tiah lunglawmhnak in a khat. Cu hremnak a innak le harnak a innak cu amah caah lunglawmhnak le zumhnak a zumhnak a ṭhawn chinchinnak le Khrih thawngṭha a karhter chinchinnak ca dingah tu ah khin a si. Cucaah cun Rom ralkap hna nih le Farasi mi hna nih Paul an hrem tikah cun anmah tu kan sung chinchin. Cucaah cun Paul hi hram ah hin san a tlaimi a si lo. Hika cu a chim mi cu thihnak hmanh ke pe hna selaw, Paul nang cu kan in tha lai te hna selaw, oh kei ka thi kei ka thi cu ka thihnak cu ka thihnak nih cun miaknak chinchin a chuahpi lai i a ti. Kei ka thihnak nih cun miaknak le thil ṭha deuh a chuahpi lai i ti. Zeicahdah zeicah a si ti si ahcun zungzal in ka nung lai i zungzal in nung dingmi ka si caah Jesuh Khrih he nuam tein khua kan sa ṭi lai. Cu ka thihnak cu lawmhnak ni a si i cu ka thihnak nih cun miaknak a chuahpi lai i Jesuh Khrih he kan um ṭi lai ti khi a chim rih hna. Nunter ko hna seh an ti hna. Paul nang cu kan hrem zong a si kho lo, kan in kan kan thah zong a si kho lo, i nunter ko nih an ti hna. An nunter an nunter cu Khrih thawngṭha a karhtertu a si chinchin. Bawipa nih cu thangṭha an ko seh. A nunnak nih cu Khrih thawngṭha lawng te a chim hoi. Hrem zongah Khrih ca, thah zongah Khrih ca, nunter zongah Khrih ca. Cu bantuk mipa cu khuaruahhar a si. Vun ruat hmanh law, zeitluk in dah Satan caah a har lai? Hremnak pek zongah a zumhnak a der hlei lo. Bawipa a mawhchiat hlei lo. Thihnak an pek zongah a zumhnak a zor hlei lo. A ṭhawng chinchin. An nunter zongah Khrih thawngṭha a phuang chinchin. Hika zawn ah hin Paul a sining ka ruah tikah hin Paul nih hin Bawipa a complain ka hmu lo. Paul cu Khrih thawngṭha chim ruangah harnak phun zakip a ing. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a mawhchiat bal lo. Bawipa Pathian a mawhchiat bal lo. Harnak in in mi tu cu amah caah lunglawmhnak tu a si. Nang le kei dah Jesuh Khrih hnu kan zulh tikah Khrihfa kan si tikah harnak kan ton caan ah hin ngaihchiatnak kan ton caan ah hin Bawipa hna kan mawhchiat sual maw? Bawipa hna complain kan tuah sual maw? Bawipa hna thang kan chiat sual maw ti hi atu zan caan ah biahal kan duh hna. A nunnak hrem a tongmi pa hmanh nih cekcing he khih a simi pa hmanh nih hin Khrih caah aa lawm. Bawipa nih cu thangṭha ko seh. Zeitluk in dah Khrih a vel a ṭhat hi aa fian tuk caah a si. Nang le kei zong van ruat ve hna hmanh usih. Khrih a vel hi van ruat ko hmanh usih. Nang le keimah misual bik kan si lio daw amah cu vailamtah cungah thah a si cu. Bawipa na ṭha tuk ee. Sunpar na lianngan vialte nangmah ta si ko seh. Kan nunnak le Khrih nih a kan tuahpiakmi zeitik hmanh ah cham khawh cham khawh ding a si lo. Cucaah cun Khrih caah harnak kan inmi hna hi kan i lawmh ve ding a si. Khrih caah temnak kan inmi hna hi kan i lawmh tuk ding khi a si. Aw Bawipa kaa lawm tuk hringhran e, na caah harnak ka in khawh ve caah kaa lawm tuk hringhran e kan ti tu ding khi a si. Kan nun zong aw Bawipa ka nun hi kaa lawm tuk e kan ti ding khi a si. Harnak kan ton ah kan thi zei bantuk thil kan ton hmanh ah khin kan nih Khrihfa a simi nih cun lunglawmhnak in kan khah peng ding khi a si. Bawipa mi cu thangṭhat mi ko seh. Zeicah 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 a si ti si ahcun kan nunnak cu Khrih lawnglawng hi a si ko. Khrih dang hlei in zeihmanh a um lo. Khrih lawnglawng hi a si ko. Paul nih hika zawn hi van nolh ka duhmi cu Paul nih zeitindah thihnak a hmuh timi hi van zoh tuah hna hmanh a si. Paul nih thihnak a hmuhmi cu miaknak caah a hmuh. Micheu tampi nih, mi tampi nih thihnak kan ton tikah, ngaihchiatnak kan ton tikah kan ngaih a chia, awlokchong kan um, kan lung a kuai, kan ṭap, lung a theih in kan um. Sihmanhsehlaw Paul nih cun cu nunnak dihnak, thihnak cu lawmhnak ah a ruah. Miaknak ah a ruah. Thil ṭha chinchin ah khin a ruah. Zeicah a si ti si ahcun a nunnak sullam aa fian tuk caah a si. Bawipa min cu thangṭhat um ko seh. Cucaah nang le kei zong Khrihfa a simi nih Khrih zumtu a simi nih hin cun kan nunnak a dih tikah siseh mi pakhat an thih tikah hin kan ngaihchiat awk tu a si lo, kan i lawmh awk tu a si. Zungzal in Pa Pathian sinah an nun ding tu khi a si tikah kan i lawmh ding tu khi a si. Bawipa min cu thangṭhat um ko seh. Cang 20 le cang hnihnak van zoh rih hna usih. Cang 20 le cang hnihnak ah Paul nih hitin a ti. Asinain ka nun ko rih i cu ka nun ruang i thil ṭha tam deuh ka tuah khawh ding a si ahcun a zei cu dik kaa thim deuh hnga ka hngal lo thil pahnih karlak ah kaa tenh a ti. Paul nih cun thihnak le nunnak karlak ah kaa tenh ti khi a chim duhmi a si. Hi nunnak hi kaltak hi Khrih ah um cu ka duh hringhran. Cucu a ṭha deuh suaumau a si. Asinain ka nun rih cu nanmah ruangah a herh deuh rih fawn. Cu nan caah a ṭha deuh ti kha fiang tein ka hngalh caah nung ko rih ning. Zumhnak i nan, nan ṭhannak le nan i lawmhnak kha chap awkah nan sinah ka nung ko rih lai i a ti. A cathiang kan relmi Bawipa nih sunparnak co ko seh. Paul nih a nunnak hi kaltak hi a duh tuk hringhran. Nunnak kaltak i hi vawlei harnak hi kaltak i Bawipa Pathian he zungzal um cu a duh tuk hringhran. Jesuh Khrih ah um cu a duh tuk hringhran. A duh lawng si lo a ṭha tukmi a si a ti. Sihmanhsehlaw nung ko rih ning a ti. Zeicah ti si ahcun ka nun rih cun nanmah caah a ṭha deuhmi a si a ti. Khrih lei ah nan ṭhannak hnga ding le Khrih chung i ummi lunglawmhnak he nan khahnak ca dingah ka nung ko rih lai i a ti hna. Mi cheu tampi nih mi tampi nih a Khrih caah cun ka nunnak ka pek ngam ko, ka thi ngam ko kan ti. A ṭha tukmi a si. Sihmanhsehlaw cu nakin a ṭha deuh chinchin tiah ka ruahmi cu keimah nih Khrih ca hi nung hna u sih. Khrih ca hi kan nunnak ah pe hna u sih ti hi ka chim duhmi a si. Bawipa nih sunparnak co u sih. Paul nih a nunnak hi kaltak in Khrih he um cu a duh tuk hringhran sihmanhsehlaw a nun ko rih zumtu hna caah a ṭha. Zeicahtiah si ahcun a nunnak in hin zumtu a pawngkawm mi zumtu hna zumtu hna kha cawnpiak hna i a nunnak kha ṭhanter i Khrih ah nutling patling an sinak tiang cawnpiak hi Khrih a ummi lawmhnak in khahter kha a si. Nang le kei zong kan nunnak hi Khrih sunparnak ca hmanh i kan pawngkam ummi zumtu hna caah hin hmanh i Khrih lei an ṭhan khawhnak dingah le Khrih ah nutling patling an si khawhnak dingah le Khrih mui an cuan khawhnak ca dingah thazaang pek le cawnpiak le nunning hi kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nang le kei zong Khrih caah hin nung ve hna usih. Kan innchungkhar in Khrih caah nung hna usih. Kan Khrihfabu ah Khrih kan Khrihfabu ah Khrih caah nung hna usih. Kan tlung kan len ah Khrih caah nung hna usih tiah atu zan caan ah thawngṭha rak ngeimi vialte kan sawm hna. Cang 20 le cang nak van zoh hna usih. Nan sinin ka um ṭhan tikah keimah ruang i Khrih Jesuh chung i nan i lawmhnak kha a karh chinchin lai. Cang 20 le cang sarih ah kan rel i si ahcun Paul nih hin Filipi khua va kir ṭhan hi a duhmi a si ko sihmanhsehlaw ka va kir ṭhan te lai i ka va hmuh ṭhan te hna lai i timi hi aa fiang aa fiangmi a si lo. Cucaah cun hitin a chim, kaan hmuh ṭhan hna ah siseh, kaan hmuh ṭhan hna lo ah siseh, nan zumhnak tu kha ṭhawnter u law Khrih thawngṭha tu kha ralṭha tein i tlaih u law pakhat le pakhat ka thazaang i pe u law Khrih mui cuang in ṭhang u law Khrih thawngṭha kha ralṭha tein rak chim u ti kha tha. thazaang a pek hna. Paul a nunnak van zoh hna hmanh usih. Paul cu fimthiamnak a khatmi a si. Thil a thei tukmi a si. Sihmanhsehlaw cu fimthiamnak a khatmi le thil a thei tukmi le catang sang ngai a simi nih cun zeidah kong hmanh a chim lo. A chimmi cu Jesuh Khrih kong lawnglawng a si. Bawipa min cu thangṭhat um ko seh. Korin kawl ngan pakhat nih 23 ah hitin a ti. Kannih cu zeihmanh kan chim lo. Kannih kan chimmi cu vailamtah cung i thahmi Jesuh Khrih kong lawng kan chim e a ti. Bawipa min cu sunparnak si ko seh. A fimthiamnak le a hngalhnak le thil a theihnak cu zeihmanh a chim lo. Zeihmanh ah khin a rel lo. Jesuh Khrih thawngṭha lawnglawng a chim. Nang le kei tah Khrih thawngṭha lawng kan chim ve maw? Biakam hlun kan hmuhmi cu Bawipa, Bawipa Pathian nih Moses a ṭhengṭhut cu hmang in rilipi cu a cheu. David a thai cu hmang in Israel mi hna an ral i ṭihnung bikmi Goliath cu tei a si. Cu bantuk cu Bawipa Pathian nih hin Paul a thongtlaknak i Rom ralkap nih cengcek an khihnak cu hmang in Khrih a thawngṭha a karhter. Bawipa nih thangṭha um ko seh. Nang le kei zong hi Khrih thawngṭha lawnglawng kan chim tikah hin Pathian bia lawnglawng kan phuan tikah cu Bawipa nih kan santlaih lonak ka a sunparnak caah a man lai. Bawipa min cu thangṭha um ko seh. Cucaah cun nu le pa u le nau hna, hawi le kom hna, Bible siangkaimi vialte ku le ka nau hna, Pathian rian a ṭuan liomi vialte hna, Khrih thawngṭha lawnglawng hi chim ko hna usih. Theology kan theihnak siseh, history kan theihnak siseh, science kan theihnak siseh, kan fimnak hi chim loin Khrih thawngṭha tu hi chim ko ding in kaan sawm hna. Cucaah cun nu le pa u le nau hna, Khrih kong lawng chim ko hna usih. Khrih lawng hi ka nunnak si ko seh. Nunnak cu Khrih hi a si ko kan ti cu Khrih thawngṭha kan chim ah khin a si. Kan phuan ah khin a si. Nunnak cu Khrih hi a si ko kan ti cu Khrih kan nih kan zulh ah khin a si. Nunnak cu Khrih hi a si ko kan ti cu Khrih kong kan cawn ah khin a si. Nunnak cu Khrih hi a si ko kan ti cu Khrih he a kan hlattertu thil vialte kan hlawt dih ah khin a si. Nunnak cu Khrih hi a si ko kan ti cu Khrih lawnglawng hi kan i ruahchannak a si ah khin a si. Nunnak cu Khrih lawng hi a si ko kan ti cu Khrih cu kan ruahnak, kan lungthin, kan nunnak dihlak, kan thazaang dihlak in kan biak le kan thangṭhat ah khin a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nu le pa u le nau hna, kan nunnak hi Khrih pe ko hna usih. Khrih nih kan kan zeizong vialte hi rak kan uk dih ko seh. Kannih cu amah ta kan si. Khrih chung kan um si ahcun amah chung a ummi hnangamnak le daihnak le lawmhnak in kan khat ve lai. Bawipa min cu thangṭha um ko seh. Cucaah cun kannih kan nunnak cu Khrih hi pe ko hna usih. Kan nunnak cu Khrih a sining le a konglam chim le amah a nunnak nih rak kan uk ko seh. Kanmah cu Khrih ta kan si. Amah rianṭuan dingah hi lei cungah thlahmi kan si. A thawngṭha chim dingah thlahmi kan si. A kan nih zul dingmi a zul a kan nih a zul dingmi kan si. A nun a cawng dingmi kan si. Kannih cu amah a zultu kan si. Amah zultu so ṭhan dingin thlahmi kan si. Bawipa kan cu thangṭhat ko seh. Thla ka cam lai. Bawipa kan i lawm. Sunparnak le lianngannak cu zungzal nangmah ta si ko seh. Bawipa, nangmah kan in hngalh lawnglawng ah hin kan nunnak sullam hi kan i fiang. Nangmah theih cu Bawipa, fim hram thawknak zong a si i kan nunnak sullam a kan fiantertu zong hi a si. Bawipa, Bawipa nangmah lawnglawng hi nunnak na si. Nangmah tel lo cu Bawipa hi vawlei ah hin nun san a tlai lo. Nangmah hngalh lo cu Bawipa nun san a tlai lo. Cucaah cun Bawipa atu zan thawngṭha kan chimmi vialte Bawipa nangmah nih ngaitu hna hi rak fianter hna law chimtu zong hi Bawipa rak ka fianter chinchin ko tiah na sinah thla ka cam. Bawipa nangmah kan in ngeih hi Bawipa zeizong te ngeih a si ko. Kan i fian khawhnak hnga Bawipa na Thiang Thlarau nih rak kan bawm zungzal ko. Bawipa hi TGM thawngṭha kan chimmi zong hi Bawipa a laksar Bawipa nangmah sunparnak an pe tu a si ko nak caah Bawipa nangmah sinah thla kan cam ko. Bawipa hmaizarh lei ah Bawipa ka hawile te nih an chimmi siseh kan hnu zarh lei Bawipa an chim ciami siseh Bawipa a dihlak Bawipa nangmah min thannak le nangmah sunparnak lianngannak le upatnak si zungzal ko seh. Na fa Jesuh Khrih min thla kan cam. Amen. Nan dihlak Bawipa nih.